Moin an häerzlech wëllkomm hei um Lux Gaming Channel. Ech sinn de Mister Two Faces an domat och häerzlech wëllkomm zréck bei Minecraft. An déi eng oder aner wäerte sech elo froen, firwat dass jo dass ech eng Folg iwwersprongen hunn. Dat läit ganz einfach dorunner, well ech bei den leschte Folgen uewe riets esou e Waasserzeeche gemaach hat mat eisem Logo wat och op Youtube ass. An jo wou ech déi lescht Folg gerendert hunn déi nach gefeelt huet, do hunn ech dat Waasserzeechen net uewe riets gemaach an och net transparent, mee ech hunn et einfach carrément an d'Mëtt gesat, dat heescht do wou grad hei dat Kräiz ass vu mengem Minecraft mengen. Genau dat war einfach matzen an der Mëtt vum Bildschierm. An jo, et war och net transparent, heescht war einfach net ze iwwersinn. An jo, well ech schonn déi aner Datei gelöscht hat, konnt ech et net nach eng Kéier nei renderen an dofir hutt der leider 10 Minutte verpasst vun deem wat ech gemaach hunn. Mee dat hoffen ech elo mol einfach, dass et net all ze schlëmm ass. Ech weisen iech einfach séier wat ech nach gemaach hunn an den 10 Minutten. An zwar hunn ech hei nach ugeplanzt, dat bëssi wat ech hat. Dann, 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 dann hunn ech mir eng Kou gefaangen, fir dass ech déi net mussen extra siche goen. An hei hannen hunn ech dat Lach och mat Buedem zougemaach. Voilà. An hei hannen mengen ech och. Jo. Hei hunn ech einfach e bëssi zougemaach an voilà, dat war et schonn. Dat heescht, hunn ech am Fong just e bëssen Terraforming erspuert. Jo. An elo hunn ech wëlles mol unzefänken eppes ze bauen, well esou vill hunn ech nach net zustan bruecht haut hei. An do hunn ech mer och e puer Gedanke gemaach, wat een eventuell kéint maachen. Ee Moment, ech brauch nach Steng. Sou. Jo, e puer wäerten dat gemierkt hunn, an zwar hunn ech en anert Texture Pack drop, also net e komplett anert, just e bëssen ëmgeännert wat ech hat. An virun allem gesäit mäi Waasser elo besser aus. D'Waasser gesäit besser aus, mäi Gras gesäit och anescht aus, mierken ech grad. Gefält mer net esou gutt. Komesch Punkten do. Jo, mee dat kann een jo alles änneren. Wat wichteg ass, ass, dass d'Waasser elo anstänneg ausgesäit. An jo, ech hunn och anstännegen Steen. Dat ass och gutt. Jo, voilà. Esou, wat ech elo wollt maachen ass, wéi vill Holz hunn ech? Deem hellen hunn ech sou vill. Okay, dat ass net all ze vill, wat ech un normalem Holz hunn. Da ginn ech nach e bëssi sichen. Hä, déi Hütt hei, déi ass och just provisoresch, do, ne, do brauche mer eis elo wuel keng Gedanken ze maachen. Ass einfach just net, datt ech dohannen déi ganz Zäit an der, an der Höhl muss sëtzen. Jo, mir baue lo hei lues a lues alles aus, oder respektiv mir bauen direkt eppes Neies dohinner am Fong. Wou genau, weess ech nach net. Ob mer hei bleiwen oder ob mer schonn do eriwwer ginn. Ech mengen, wa mer elo direkt eriwwer ginn, dann muss ech hei nach vill, vill, vill ausgläichen. Obwuel een och kéint op verschiddenem Niveau bauen. Ah jo, an ech spillen elo mat 1.6.2 schonn. Voilà, 1.6.2 schonn. An do goufen et jo awer schonn e puer interessant nei Saachen. An eppes, wat mech besonnesch freet, sinn jo déi Léngten, déi een huet, also fir d'Déieren. Dat heescht, kann ee sech esou Léngte craften an da kann een domat per Rietsklick. En Déier fänken, also Kou, egal, egal wat. Hond weess ech elo net, dat hunn ech net probéiert. Mee Kou, Schwäin, Schof, dat geet tiptop an da muss een déi net déi ganz Zäit mat Weizen oder sou hannert sech zéien. Mee déi kënnen einfach sou, wow. Okay. Déi kënnen dann einfach mat der Léngt sou hannert sech zéien an jo, dat geet däitlech méi séier. A wat ass dann hei lass? Dech hunn ech héiere gehat. Am Fong wollt der Holz farmen, ne? Dann geet scho rëm un hei. Aua. Oh, ja, ech hu keng Fakel méi. Do ass awer Eisen, dat hunn ech mat. Gesäit schon e bësse komesch aus hei. Zweeg is am Eescht. Dat ass ze schoppeg. Mais bon, do muss de näischt. Ass nach iergendwou en Zombie? Hm. Egal. So, komm ich da hier raus. So. So, lo hat ich mich um Ball raufgeklappt. Hm, hm, hm. So. 32 réischt, hu mer meeschtens net vill, jo. Ech hat och wëlles eppes aus Sandstone ze bauen, well ech fannen deng gesäit relativ cool aus an domat léisst sech bestëmmt och eppes maachen. Wéini a wat genau weess ech net, mee jo, ass un der Zäit. Fir d'éischt bauen ech mer mol eng schéi Villa heihinner. Woubäi schéin méi oder manner relativ wäert sinn. Mee ech maache mäi Bescht. Ech hu jo ëmmer vill a genuch Iddien, mee meng Ëmsetzung ass net ëmmer déi beschten. Dat ass natierlech schued. Dajee. Do erof. Jo. Bësse méi wéi Stack eréischt. A wat, ech kucke mol direkt op den Leck, op den Sandstone och nach esou ausgesäit wéi ech mer dat virstellen. Jo, gesäit en effektiv. Gesäit dach cool aus, ne? Gefällt mer richteg gutt. Domat baue mer eis eppes. Sou, Holz, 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 Holz. Am Fong misst ech och eng Kéier farme goen, well ech lafen hei nach ëmmer mat Steen ronderëm, wat awer schonn e bëssi erbäermlech ass. Hei ass iergendwéi eng Spann. Oh, ass meng Axt ëmmer futti. Mee bon, da gi mer elo mol zréck. Hei si genuch Kéi, dat freet mech. Sinn ech hei iwwerhaapt um Wee fir zréck? Hm. Wow. Okay. Ech géing scho soen. Sou, wou si mer hei? Oh, kommt schon drop. Et leckt awer nach e bëssi hei. Ah, do han déi nach. Iessen, dofir kann ech net méi lafen. Sou. Da kucke mer mol wou mer bauen a wéi mer baue virun allem. Hei ufänken. Hm. Hm. Dat ass d'Fro. Sinn hei Steen bal duerch. Fir d'éischt brauch ech mol nach Sticks. An da maache mer deen, deen maache mer. Plus 4 Attack Damage. Okay. Deen huet jo och plus 2, plus 3, plus 6. Okay, dat wosst ech nach net. Dat heescht, dat mécht elo extra Schued, oder wéi? Hm. Huele mer mol e bëssi Steen mat hei. Sou. Deen och nach, an deen och nach, komm, zwee nach, zack. A lass. Well ech menge mir bauen hei. Oder? Oder net? Dach, oder nee? Oh Mann ey, hei ass esou vill Bësch. Hm. Hm. Oh, gëtt scho rëm däischter. Nee, ech meng mir baue fir d'éischt do iwwer. Nee, nee, fir d'éischt do iwwer. Elo reent et och nach. Mir wäerte meng Frames ultra an de Keller goen. So, wat ass dat doten? Ja, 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 fort. So. Oh, et huet schon opgehal, tipptopp. So, wéi stellen ech mer dat elo vir? D'éischt mol Kuel rësselen, sou stellen ech mer dat vir. So, dann hunn ech natierlech kee Buedem derbäi. Sou. Äh, déi brauch ech net. Déi brauch ech net. Dat Rottenfleisch, okay. Déi brauch ech och net. Äh, déi brauch ech. Déi brauch ech och. Mhm. Sou.